Nah, seperti ini ya, proses pembuatan pindang ikan ya, dengan bumbu siap saji pindang ikan ala dapur Ita Yudis. Bumbu praktis membuat pindang ikan ala wong Palembang. Rasanya luar biasa. Asam, manis, pedas, lemaknya. Caranya, didihkan air ya. Kita masukkan bumbu siap sajinya, masak sampai bumbunya matang dan mendidih ya. Lalu kita masukkan ikannya. Nah, seperti ini ya, ikan patin kita masak cukup 5 menit. Setelah itu kita matikan kompornya, kita tambahkan pelengkapnya ya. Irisan nanas, tomat, daun bawang ya. Taburi dengan kemangi dan cabai rawit utuh. Pindang ikan siap dinikmatin. Praktis dan lemaknya. Assalamualaikum, bikin pindang ikan yuk pakai bumbu siap saji. Ini seperti sekali caranya seperti ini. Jadikan air, masukkan bumbu, masukkan ikan, masak sampai matang. Tambahkan pelengkapnya. Pindang ikan wong Palembang siap dinikmati. Yuk yang mau order silakan. Ini Ita Yudis 0813 6770 279. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine.